Per parlar un pauc d'aquel Robèrt aquí que fasiá lo tisserand, cossí marchava aquel afar? Oh, amb un roet. N'avètz entendut parlar del roet? Oui. E ben, amb un roet. I aviá una ròda aquí que virava, e aquel òme pedalava aquí, coma aquò. E alara metiá lo len aquí dedins e fasiá de lençòls, de cabeçars, de... Fasiá pas qu'amé de lin o tanben amé de cambe? Oh, me sembla qu'èra de len qu'apelavan. De lin, non? Que se cultivava sus la comuna? Eh? Aquel len aquí. E ben, se cultivava sus la comuna? E ben, n'i aviá dins la comuna, oui, que ne fasián. E vesètz que lo long de las ribièiras èra pus polit que non pas aicí, que lo fasián secar a la rosada. Aicí lo fasián secar a la rosada, que l'avián ramassat. C'est-à-dire, lo metián pels prats aquí e... Oh, sai pas cossí o fasián, aquò. E se confissiá aquí pels prats. Oui. Alara qu'al bòrd de la ribièira lo metián a trempar dins... Dins l'aiga. Dins l'aiga. Èra pus polit. Disián. Ah. Mès vos disi, aviá 5 ans, 6 aquí, quand morièt aquel òme, e apèi s'es finit aquò. E al bòrd de quina ribièira? Aquò, e ben, Seron. Seron. O l'Avairon. O l'Avairon, d'acòrdi. Mès lo vòstre papà, per exemple, ne cultivava de... Oh, non, non, non. Este, lo... Qual es que ne cultivava aicí? Aicí, jamai l'ai pas vist cultivar, ieu. Los pepès lo cultivavan. C'est-à-dire los... Los meus pepès, perque apèi siá fenit aquò. D'acòrd. Oui, fenissiá aquò. Fenissiá aquò. Ah. E fasiá un bruch particulièr, aquel roet aquí? Oh, oui, fasiá un bruch quand même, es coma quicòm que, sai pas cossí vos dire, que fasiá pas tròp de bruch quand même. Èra long, aquò, i aviá un roet, una ròda aquí qu'aquò virava, e el pedalava aquí, e voilà. Mès vos disi, èri pichon, aviá 5 o 6 ans, qu'anàvem véser. E sabètz se lo mesclava amé de coton, amé quicòm? Oh, aquò, o pòdi pas dire. Sai pas cossí o fasián, aquò. E qual es que lo fialava, lo len? E ben, aquel pepè de Robèrt, amb el roet, lo fialava. E lo tissava? Lo tissava. Mès qual es que lo fialava? Oh, vos pòdi pas dire, s'èra el que lo filava, o sai pas, aquí vos pòdi pas respondre a la question, pòdi pas vos dire. Me rapèli que sabi lo vesian aquí, e me rapèli. Avètz passat lo certificat d'estudi, cossí? Oh, lo passàvem pas, alara. Enfin, n'i aviá qualqu'unes que lo passavan, mès pas gaire, nos fasián quitar l'escòla. Ieu aviá la sòrre, e apèi agèri un fraire que èra retardatari, aviá 2 ans de mens. Alara me fèron quitar l'escòla perque aicí aviam pas de pepès. Èra pas que lo papà, la mamà, nosautres dos. E apèi agèrem lo fraire, me fèron quitar l'escòla per gardar lo fraire. Fa que passèri pas lo certificat d'estudi. N'i aviá ben qualqu'unes que lo passavan, mès pas gaire, pas gaire, a l'epòca. Que los daissavan un bocin mai a l'escòla.